Искусствоведение наукаларының кандидаты Маина Чебодаева чылда ікілер книга сығарарға маңнанча. Чуғынҷах ағырығ тарап сыхханда ла ол позының тоғыстарын чон алнына сығар полбин сыххан. Амды оңдай полғандох, ол Доможаковтың адынаң национальный библиотекада «Хакастарның кибірліг тойы» тіп книгазын хығырығҷыларға кӧзіт пирген. Чайаачы кізі пу тоғызын Санкт-Петербургтағы паза Москвадағы архивтерде хазынып, наука тілін литература тіліне айландырып пасхан. Ол чылдаң сай аның, ниме, тоғыстар пістің кибірлерге, хоосчыларға кӧп ол тоғыстар сығарча, ниме, публикация, аналитический мындағ, ниме, статьялар прай хоосчыларға, алынҷа хоосчылардаң и пӱкӱле тимнеп ол, ниме, сығарып одырча. Но анаң даа пасха пістің кибір, ниме, чонның оңдайын прай ол істес ідӧк, ниме, тимнеп одырча. Аннаңар даа чайаачы кізінің тоғыстарын хығырарға уғаа ниик. Мындағ оңдайнаң Маина Петровна Доможаковтың адынаң национальный библиотекада ла читі кинде чон алнына сығар салған. Оларның аразында Хакасияның хоосчылары, Хакасияның графиктері, теердең иділген тоғыстар чыындыларын таныхтирға чарир. Ол книгалар уғаа піске полысчалар пістің тоғыста, музейдегі тоғынҷыларға, научный сотрудниктарға, вот, мин лекцияларны апарчам. «Хакастарның кибірліг тойы» кинде тізең, пістің ундудыл парған алай тузаланмин сыххан чозахтарны кӧзітче. Кӧні чоохтаза, мының алнындағы кибірлер ӧбекелерібістің илбек кӱзін кӧзітче. Піске амды аның чардығын даа айландырып алза, чахсы полар. Пістің халғанҷы туста пістің хакас чоны пос кибірлеріне тартынча. Ползын ол кип-азах, ползын ол ас-тамах хоостыра, иб аразында тудынчатхан тиріглер хоостыра. И пу той кибірі ол уғаа улуғ кибір, мин сағынчам. И халғанҷы туста пістің чон пос кибірлеріне айланчатханы ол уғаа чахсы, ол санда чииттер айланчатханы. Пістің библиотеказа кӧп халғанҷы туста чииттер айланчалар, я, чиит паба-іҷелер, хайзылары, ну, постарының палаларын, оолларын, я, хыстарын, ниме, улуғ чолға кирчеткеннер. Маина Петровнаның наа киндезінің презентациязы пӱӱл аның тиглек чазынаң палғалыс парған. Итсе дее ол піди таныхтирға пӧгінмеен полтыр. Чуғынҷах ағырығ тарап, прай тоғазығлар паза чайаачы иирлер соонзар чылдырыл парыбысханнар. Андағ даа полза, Тойпайнаң палғалыстығ тоғызы авторға даа, аалҷыларға даа тың килістіре пол парыбысхан. Хазых поларға кирек амғы туста. Хазых. Паза кӱзі пар аның, ниме, пілізі пар, энергиязы чидер. Анаң, ниме, иптіг, абахай хыс тоғызын іди тоже піліп итче, хынып итче, аннаңар мынаң мындар іди чахсы тоғыстар итсін. Маина Петровнаны алғыстапчам, андағ ӱлӱкӱннең, юбилейдең, часхылығ ползын, хазыхтығ ползын. Піс тее, телевидение хабарҷылары, пу алғыстастарға хозылып, чайаачы кізіні тиглек чазынаң алғыстапчабыс. Маина Петровна, хазых ла полыңар. Москвадағы паза Санкт-Петербургтағы чыындыларда хакастардаңар пазылған наука істезіглері ам даа илееде чатхылапчалар. Оларны піске айландырар кізілер чоғыллар даа. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.